Azul, azul, atan ubaraj n Taksebt, ass-akini n wass larebɛa, 24 cutamber neɣ septembre 2025, muqlet iṣubb. Iṣubb le niveau, ah. Akka tettwalim ar dihin, ad ttbinen-d yexxamen iqdimen. Abrid aqdim, les pistes. Voilà, twalam tiqenṭert-in ar tama-in diɣenni. Iṣubb aṭas n niveau. Aha, muqlet, muqlet, muqlet. Iṣubb, d acu yella, llan isigna, ncallah ad d-yewt ugeffur. Ad yebdu ad d-yekkat ugeffur. Hada ixxamen amek i d-ttbinen dakini. Voilà, c'est le barrage de Taksebt. Ncallah ad d-yewt ugeffur, attan Ǧerǧer ar tama-in. Voilà. Voilà, voilà. Da ubrid Tizi Uzzu. Ma d dakini, d abrid yettawin ɣer Larebɛa, Ɛin Lḥemmam, Irǧen, akkit ar d asawen. Voilà. Aywa. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, wid i d-ittabaɛen leqdic-nneɣ. Kul ma nweɛɛa ad d-nawi kra n ttṣawra akka, ad wen-tent-id-nawi. Tanemmirt. Tanemmirt.